Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman Jumpa lagi ya tetap di channelnya Mingme Nah oke teman-teman di video kali ini Mengmei mau memasak ayam kecap asam manis Yang cara masaknya sangat simpel ya Nah yuk teman-teman temani Mingme masak hari ini ya Nah untuk bumbunya juga sangat simpel Kita siapkan dulu bawang bombay Nah bumbunya juga sangat simpel ya Di sini kita siapkan bawang putih Bawang putihnya kita cincang dulu Lalu selanjutnya kita siapkan juga irisan jahe Nah jahenya kita potong dadu kecil-kecil Nah cara masaknya yang pertama kita masak dulu air Setelah airnya panas kita rebus dulu ayamnya ya Nah kalau udah seperti ini sekarang kita angkat dan kita cuci bersih dulu Ini ayamnya Lalu selanjutnya kita ke cara masaknya, kita lelehkan dulu gula batu. Nah, sekarang kita masukkan daging ayamnya dan kita aduk-aduk cepat ya biar tidak lengket. Nah, kita goreng-goreng sebentar ya. Kita masukkan bawang putih dan jahe Dan kita lanjut menumisnya lagi Biarkan bawang putihnya bau harumnya keluar kita masukkan bawang bombaynya lalu kita tumis-tumis lagi Kita tuangkan sedikit air. Lalu di sini aku akan tuangkan ini arak beras. Tambahkan ini kecap asin. Lalu kita tuangkan cuka hitam, cukanya agak sedikit banyaknya ya, biar rasanya ada sedikit asamnya. Lalu sekarang kita tuangkan saus tiram, tambahkan sedikit garam tambahkan sedikit bubuk kaldu tambahkan sedikit bubuk lada Setelah itu kita aduk-aduk biarkan merata dan kita masak untuk beberapa menit dan masaknya boleh ditutup ya supaya cepat meresap bumbunya Lalu jangan lupa juga untuk dibuka dan diaduk-aduk, kita masak sampai kuahnya sedikit menyusut ya. Nah ini kuahnya udah sedikit menyusut dan warnanya juga udah pekat banget ya. Nah kalau udah seperti ini ini udah mateng ya udah boleh diangkat dan disajikan nah oke teman-teman seperti inilah hasil akhirnya ya masak ayam kecap asam manis dan ini rasanya gurih banget ya bagi teman-teman yang suka silahkan dicoba resepnya dan jangan lupa tetap bantu support Mingwe dengan cara subscribe, like, dan komen terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bye bye